Koca ayı ormanda dolaşırken bir gün Maşa'yı buldu. Maşa rengarenk bir oyuncaktı ve hemen dikkatini çekti. Bu ne kadar eğlenceli görünüyor diye düşündü. Maşa koca ayının yanında olmak istiyordu. Gel birlikte macera yaşayalım dedi. İkisi ormanda koşmaya başladılar. Ağaçların arasından geçerken koca ayı birden durdu. Baksana orada bir su birikintisi var dedi. Hemen yanına gittiler. Maşa suya atlayıp sıçradı. Koca ayı da ona katıldı. Su sıçradıkça kahkahalar ormanı sarhoş etti. Sonra birdenbire gökyüzünde bir kuş belirdi. Beni takip et diye cıvıldadı. Koca ayı ve Maşa hemen peşinden gittiler. Kuş onları muhteşem bir tepeye götürdü. Tepeden bakınca ormanın tüm güzellikleri gözler önüne serildi. Ne kadar büyüleyici dedi koca ayı. Maşa ise heyecanla dans etmeye başladı. Bu macera dostluğun ve eğlencenin ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Koca ayı ve Maşa birlikte daha birçok macera yaşamaya karar verdiler. Koca ayı ve Maşa ormanda yürüyüş yapıyordu. Her şey çok güzeldi. Birden Maşa bir şey fark etti. Ağaçların arasında parlayan bir şey vardı. Merakla yaklaştılar. Ne olduğunu öğrenmek için sabırsızlanıyorlardı. Parlayan şey rengarenk bir toptu. Koca ayı bu çok eğlenceli görünüyor dedi. Hemen topu almak için zıpladı. Ama top ormanın derinliklerine doğru yuvarlandı. Maşa bekle beni diye bağırdı ve peşinden koştu. Ormanda koşarken birden bir çalıdan bir ses geldi. Kim var orada dedi bir sincap. Koca ayı ve Maşa durdu. Biz sadece eğleniyoruz dediler. Sincap onlara katılmak istedi. Üçü birlikte topu kovaladılar. Top bir çam ağacının dibine yuvarlandı ama orada bir sürpriz vardı. Topun altında küçük bir sincap yavrusu vardı. Koca ayı ve Maşa yavruyu görünce çok sevindi. O an dostluğun en güzel haliydi. Eğlenceli bir gün yeni arkadaşlarla doluydu. Macera burada bitmedi. Daha neler olacak kim bilir. Koca ayı ve Maşa ormanda yeni bir maceraya atılıyor. Bugün göl kenarında balık tutmaya karar verdiler. Koca ayı büyük bir heyecanla oltasını hazırladı. Maşa ise etrafta koşturup suyun kenarında oynamaya başladı. Aniden bir şıngırdama sesi duyuldu. Maşa hemen sesin kaynağına doğru koştu. Ne görecek dersiniz? Bir grup renkli kurbağa suya atlıyor. Maşa onları yakalamak için hemen plan yapmaya başladı. Koca ayı gülümseyerek Maşa'nın çabalarını izliyor. Kurbağalar bir yandan zıplarken Maşa da neşeyle peşlerinden koşuyor. Ama birden koca ayı oltasını suya atınca her şey değişti. Oltaya kocaman bir balık takıldı. Maşa heyecanla balığın peşine düştü. Balık hızla kaçmaya çalışıyor ama Maşa pes etmiyor. Koca ayı Maşa'nın cesaretine hayran kalıyor. Sonunda Maşa ve koca ayı birlikte balığı yakalamayı başarıyor. Bu onların en eğlenceli günü oldu. Arkadaşlıkları her macerada daha da güçleniyor. Ormanda daha neler olacak kim bilir. Koca ayı ormanda dolaşırken bir gün elinde bir maşayla karşılaştı. Merakla maşaya baktı ve ona ne olduğunu sordu. Maşa, benimle eğlenceli bir maceraya çıkmak ister misin dedi. Ayı bu teklife şaşırdı ama hemen kabul etti. İkili ormanın derinliklerine doğru yola çıktı. İlk olarak büyük ağaçların arasında kaybolan bir sincap buldular. Maşa sincapı kurtarmak için bir plan yaptı. Koca ayı devasa kollarıyla ağacı sararken Maşa sincapı dikkatlice çekti. Sincap kurtuldu ve onlara teşekkür etti. Bu sadece bir başlangıçtı. Sonra nehir kenarına geldiler. Su çok derindi ve ayı yüzmeyi pek bilmezdi. Maşa birlikte atlayalım dedi. Koca ayı tereddüt etti ama sonunda cesaretini topladı. İkisi de suya atladı ve büyük bir dalga yarattılar. Nehirde yüzmek çok eğlenceliydi. Güneş batmaya başladığında ikili ormanda yeni arkadaşlar edinmişti. Koca ayı ve Maşa bu maceranın hayatlarının en güzel anlarından biri olduğunu düşündü. Eğlenceli anılarla dolu bir gün sona erdi.